Koostöös Poskar Service'iga oleme võtnud nõuks autoomanike harida auto tehnilise ehituse poole pealt ning anname vihjeid ja nõu, millal mingite sõlmede probleemide korral peaks pöörduma just autohooldusettevõttesse. Täna võtame vaatuse alla piduurid. Pidurid selles mõttes kindlasti peavad autol olema korras, et mitte ainult sellepärast, et ülevaatselt läbi saada, vaid ka sellepärast, et ikkagi et selles ekstreemses olukorras autoga seisma jääd. Et mis iganes, siis võib sul seal ootamatu situatsioon olla, et alati peavad olema korras. Millised pidurilahendusi praegu ikkagi kaasaegsetel autodel kasutatakse? No siin me näeme sellist klassikalist ketaspidurit. Kas kasutatakse veel ka ikkagi trummelpiduri? Jaa, trummelpidur on täiesti kasutusel ja ka täiesti veerevad tehasest enne autod välja. No, enamus, ütleme, võib olla on kaubikud, millel võib öelda, et on nii-öelda tagapidurid on trummlid. Aga on ka sõiduautod, et just oda otsa nii-öelda autod, ehk siis need säästu nii-öelda autod, nendel on reeglina ka tagumised pidurid on ikkagi trummlid, et see on just odavam konstruktsioon kui on ketaspidur. Pidurisüsteem ise algab salongist ehk piduripedaaliga ja sellest edasi on siis pidurivõimendi, mis asub siis kapoti all. Lisaks on veel ABS-i pump, mis siis nii-öelda ei lase ratastel blokeeruda ja sealt edasi juba siis jooksevad nii-öelda rataste juurde nii kettad, supportid, mille sees on siis kollid, mis suruvad nii-öelda neid piduriklotse kokku ja vahepeal siis torud, voolikud ja nii edasi siuksed ABS-i andurid, mis siis nii-öelda reguleerivad siis seda rattakiiruse pealt vastavad pidurdus nii-öelda siis seda kiirust. Mis pidurite juures tuleb ikkagi silmas pidada, kui te hakkate näiteks pidurid hooldama mõne auto? No esimene asi on kindlasti see, et tuleb kindlasti vaadata seda tööseisukorda. Ehk siis antud juhul on hea vaadata, et siin on piduri ketta pind, on ilusti sile ja puhas, ei ole ühtegi roostega mingisugust nii-öelda soond sisse kulunud, et see ketas on täiesti töökorras. Mida kindlasti siin puhul juba on näha, on kerge rant tekinud siia piduri ketta välimisele äärel, nii seespool kui väljapool. Et see annab juba indikatsiooni, et mingil aja hetkel tuleb need ketad vahetada. Piduri supporti puhul samamoodi. Tuleb kindlasti jälgida siis seda nii-öelda kolvi liikumist, et kas ta nüüd on ilusti vabalt liigub seal sees ja seal ümber on siis nii-öelda mansetid ehk tolmukatted ja vaadata, kas need on korras, et kui nüüd need on katki, kipub sealt vesi sisse minema, tuleb roostetus, piduri kolv peab kinni ja siis enam see piduri ei tööta. Ja samamoodi siis piduri kelgud ja need nii-öelda liugurid, mille peal siis piduri kelg nii-öelda liigub, on ja samamoodi seal on tolmukatted, kontrollida, et kas need on ilusti oma koha peal terved. Näiteks tuleb teatud läbisõidu järel vahetada lausa pidurivoolikuid. Paratamatult kumm on selline element, mis aja jooksul muutub hapraks ja praguneb. Et paljud autotootjad on tegelikult ka öelnud, kas siis 3, 4 või 5 aastat selle aja tagant tuleb tegelikult neid nii-öelda hoolduskäigus vahetada. Samamoodi see sama kehtib ka tegelikult pidurivedeliku puhul. Et pidurivedeliku tuleb vahetada iga 2 aasta tagant. Et see on nagu miinimum, kuna ta on hüdroskoopne vedelik, ehk siis ta imab niiskust. Ja kuna me elame sellises kliimavöötmes, kus meil on hästi niiskne just tänu selle suurele temperatuuri kõikumisele, siis samamoodi, et sellel tuleb rõhku panna, et oleks õigel ajal vahetatud. Piduri vedeliku vahetamata jätmine võib põhjustada süsteemi roostetamist seest ja sellega kaasa tuua probleeme. Millised on ka probleemsed märgid? Kui ketta pinna peal on nii-öelda pikisooned tekinud sügavad sisse, see tähendab seda, et mingil põhjusel siis klots ei pidurda ühtlaselt ja on nii-öelda ebaühtlaselt ära kulunud ja siis samamoodi tuleks siis nii-öelda pöörduda teenindusse vaadata, mis see põhjus on, et on siis liugurid, kolb, piduri sadul ise mingil põhjusel. Et seal on juba võimalusi mitmeid, aga see on visuaalselt kohe valuväljaga auto puhul eriti hästi näha, et paistab sul kohe sealt silma ja sa näed ära, et mis seal siis on või ole. No levinud on see jah, et nagu vanast vene ajast öeldakse, et ma vahetan selle detaili ära, mis on kõige rohkem kulunud. Aga tegelikkuses on see, et piduriklotsid tulevad silla kaupa, ehk 4 klotsi, mõlema ratta jaoks on 2, need tulevad alati komplektis ja selles mõttes tuleb alati vahetada nad komplektis ära, et ei oleks seda, et sul on, kui me nüüd räägime kulumises, siis ühel ketta või selle piduriklotsil on jäänud sul võibolla seal 4 mm, aga uus reeglina on seal 8, 10 või 12 mm, et seal on juba suur vahe sees ja ega need klotsi kattemater ei ole ühesugused, need hakkavad ebaühtlaselt kuluma ja ei tööta see pidurisüsteem selliselt, nagu ta peab. Näitame teile ka seda, milliseks pidurisüsteeme viia ei tohiks. Siin on siis nii-öelda piduri kattematerjal on nii-öelda põhimõtteliselt otsa saanud ja on nii-öelda vaikselt juba kahanenud siia nii-öelda keskele. Ja ta veel on töötanud. Ja kui nüüd teise poolt vaadata, siis siin on juba põhimõtteliselt lastud nii-öelda raua pihta ja teispidi on ka siin see, et mis juhtub siis, kui enam kolbi liigu korrektselt selles pidurisupportis, ehk kui on kinni jäänud pidurisüsteem. Ja täpselt sama lugu, et seisva autoga on alati see, et need lagunevad kõige kiiremini. Ja siin on samamoodi jälle näha, et mis siis juhtub.
pidurid on mingil määral töötanud, natukene nad seda kihtisid maha lõhkunud, mingisugune nii-öelda haljas pind on ka nagu näha, aga jällegi jah, et samamoodi pidurid on mingil põhjusel siis kinni jäänud, et mida ei tohi kindlasti lasta juhtuda on see, et kui sa näed, et piduri kettel tekib ikkagi siuksed jäljed peale, pöörduge esimesel võimalusel servisesse ja laske üle kontrollida, mis seal siis juhtunud on. No siin on selgelt näha, et tegemist on ikkagi lotsidega, mis on ikkagi viimase piirini, viimase vindini ära kulutatud ja noh, ütleme lausalt, et loll on, kes selliste klotsidega sõidab. No, siin nüüd, jah, loll või kindlasti selle kohta öelda. Teine asi on ka see, et kui sa tahad nüüd kokku hoida, noh, kas siis on nüüd mõtet kokku hoida selle pealt, et siin on, selle klotsi pealt on ehedalt näha, kuna pidurite puhul tekib kõva, päris suured temperatuurid just nende hõõrpindade vahel. Ja kui nüüd lasta see klotsi hästi õhukseks kuluda see friktsioonkate, siis paraku hakkab siit sellest nii-öelda liimkattest lahti tulema ja siin on juba näha ka selle klotsi peal, et siin on juba praod sisse tulnud. Selleks, et remondi käigus pidur sõlmed paremini säiliks, kasutatakse ka erinevaid määrde vahendeid, mida on ka piisavalt Boschi valikus. Bosch Car Service erinevaid teenindusjaamu leiate üle Eesti. Täna oleme külas Tallinnas paneeli tänaval asuvas Service Topis. Põhitöö on meil ikkagi autode remont hooldus. Teeme sillareguleerimisi, mootoritöid, diagnostikat, et kõik üldiselt kõik, mis nagu auto hooldust remonti kõik puutub. Praegusel ajal on eriti aktuaalne rehvi vahetus. Kas sa sellised tööd ka teete sellepärast, et inimesed käivad mõnda linna otsivad kohti võimalus? Loomulikult. Rehvi remont, rehvi vahetus, kõik, mis seda puutub. Loomulikult, kui aja saab uued rehvid meilt. Põhiteema on kevadeti ju kliima. Kliimateed probleemid autodel, et peale talve paljud avastavad esimeste soojad ilmadega, et enam ei puhu piisavalt külma, selle vastu saab ka meilt abi. Kevadeti inimesed avastavad, autod hakkavad rohkem liikuma, hobiautosid hakkab liikuma. Ja kõik avastavad ja kõik need järjekorrad siin remonditöökodades loevad ka, et hetkel meil on õnneks on nagu see, et järjekorrad väga pikad ei ole, et paari kolme päevaga saab meie juurde täitsa löögil. Service Topi teenindussaalis ja maja ees hakkavad enam silma Mercedes-Benzi tehas autod. Üritame ikkagi seda suunda võtta, et mingile konkreetsemal automargi nagu rohkem rõhku panna, et kuna endal on nagu töökogemust nende Mercedeste peal siin päris pikalt, et siis oleme nagu rohkem selle margi peale nagu enne ennast nagu suunama hakanud, aga see ei tähenda seda, et me nüüd teised kliendid siit eemale lükkame, et loomulikult võtame kõik vastu, kes uksest sisse tulevad ja kui leiame nagu lahendused sobiva ühise keele, siis pole ju probleemi. Nüüd aga tähelepanu küsimus ja loosi läheb taas Boschi akukruvi keeraja. Pidurite puhul sooviks kindlasti teada siis seda, et kui tihti tuleks autol vahetada piduri vedelikku. Vastuseid ootame siis nädala jooksul ekraanil näha olevatel kontaktidel. Ärge unustage ka enda kontaktandmeid.